O, vinaka, isa. Tou bula vinaka, Siosivini Sadrata, bula vinaka, Tomasi Bosilawa, cola vinaka tau. Au marautaka kina ni dou sa curu rawa mai ena noda ivatavata qo, e? Ni Talanoa with Doctor T ena YouTube. E, qo sa na tekivu qo sa ikaciwa ni macawa qo, na noda tiko qo ena noda kalasi tiko vei Doctor T. Marau sara ni rawa vei keda meda veiwasei, meda veiwasei tiko ena vuku ni noda veibulagoci tiko, me baleta na veika e baleti keda mai Viti, e. Marautaka sara vakalevu. Ia, noqu vakavakarau tiko mai ena noda vuli nikua, au nanuma e tolu na ulutaga meda na veitalanoa kina nikua. Ia, e tiko ga na iumauma ni vula. E, na vula vakaviti. Eda na raica na vula vakaviti, meda vulica, e vakacava mada na nodra raica na nodra vula na noda qase ena gauna i liu, e? Ia, da na qai veidutaitaka mai kei na vula ena gauna oqo. Vaka tale ga kina na nodra dau raica na nodra veisiga, e? Sa biuta yani o Rokobati na itaba me baleta na siga, e? O kila so beka vei kemuni sa raica, e, qo na siga, e, qo na siga, e, ni sa raica beka, e, qo na siga, na, o kila sa biuta yani vei na taqa ni veva ni Talanoa with Doctor T, e? Ko qo e volai tiko kina na siga Moniti. E, siga Moniti, e, Moniti, Tusiti, e, so vei kemuni sa na ra kila tiko ragone, e, rawa ni o ni vakamurimuri au mai, na vica na siga e tiko ena loma ni dua na macawa. E, vica mada na siga e tiko ena loma ni dua na macawa. E, meda rawa ni da raica vata, e, vakacava mada na cava na kena duidui na veisiga oqo kei na kena era dau raica na noda qase. E, ena gauna i liu, e. Veivakurabuitaki dina ragone ni da raica na nodra kila vinaka na qase ena gauna makawa na veika e tu vakavolivoliti ira. Era raica na vuravura, era raica na vuravura taucoko, e. Da raica, era raica sara ga na vula, e. Era vakayagataka tale ga na matanisiga. E, na matanisiga. Era qai raica tale ga na veimanumanu, era raica tale ga na kau. Ni ra soko yani wasawasa, era raica na waitui kei na ua. E, kei na veika kece vaya, na veibiau, era raica ena dela ni wasawasa, e tukuna tale ga vei ira na bibi ni ka, e, na siga, se na gauna, na gauna cava mera teitei kina, na gauna mera kua ni lai siwa kina, raica, era kila vinaka kece tu ragone, e? Ia da raica na noda siga ni macawa, bula vinaka Marau, vinaka Tomasi Baselau, vinaka vakalevu na dau veitokoni tiko mai. Da raica qo noda siga ni macawa ya, e, ni sa kila? Moniti, ko tarava, Tusiti, e, Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, kei na Siga Tabu. E, da raica qo na vitu na siga e biu ena loma ni dua na macawa. E, ia, kevaka eda raica na gauna makawa, e cava beka nomuni nanuma, cava era dau vaka tale ga vaqo ira na qase na gauna makawa? Cava nomuni nanuma, cava nomudrau nanuma, Tau Tomasi Baselau vata kei tinai Tako, tinai Tevita, Marau, era dau vakamuria tale ga na siga vaqo ira na noda qase? Bula vinaka Waka ni Valuwaqa. E? Qo meda vulica sara ga kina na bibi ni nodra raica na nodra gauna, siga, macawa, vula, vata kei na yabaki. E, qo na lima na veika e bibi vei ira na nodra, o ira na noda qase, na gauna, na siga, na macawa, na vula, vata kei na yabaki. Qo na veika kece mada na veitalanoataka tiko nikua, e? Ia, mai na noqu vakadidike, au kila kevaka e tiko eso mera qai veitokoni mai kina. Au wilika na veika au wilika na ka ni vakadidike me baleta na nodra gauna o ira na noda qase, e tukuni ni era sega ni dau wasea na nodra gauna vakamacawa. E veivakurabuitaki sara vei au, sega sara ga ni namaka ni vaya. Da qai raica na macawa vata kei na siga kei na vula koya au sa biuta tale ga yani. Au biuta tale tiko ga yani na, se macala ni na raica rawa qo, na vula. Tekivu mai na January. January, February, na Maji, Epereli, na Me, June, July. Okosita, Seviteba, Okotova, Noveba, Tiseba. So dou kaya December se Tiseba. Io. Dou bula vinaka mai Santa Rosa. Dua na taro vinaka ya tau Tomasi, me da raica na siga, na macawa, na vula. E cava mada vei keda na iTaukei ena gauna nikua? Era kauta beka vata mai qo ira na noda qase? Ia, dua na sau ni taro sa biuta mai qo o Roberto. Roberto e tukuna o koya, baleta na siga era kauta mai na valagi. Dua na sau ni taro vinaka ya. Kevaka mada ga da rogoca ya, na Moniti. Rogorogo tu ga vaka na Monday. Tusiti, rogorogo tu ga vaka na Tuesday. Na Vukelulu. Na Vukelulu e kau mai e dua na vosa vakaTahiti. Na pure. Pure se pule, na pule ya na masu. Na masu. Ya dau nodra siga e dau digitaki vei ira na talatala ko ra cabe mai Igiladi, na siga Vukelulu na nodra siga ni masu. Raica? Sema tale i Tahiti, baleta ni vuqa vei ira na talatala ko sa cavuta sara tiko na imatai ni macawa, o Reverend David Cargill kei William Cross. O ira na talatala era cabe mai, era levu ira gole mai Igiladi. Era lewe tiko ni London Missionary Society. Na nodra gole mai, era qai mai tiko i Tahiti, sa ra qai mai vulica o ira na veika, na vosa vaka-Polynesia, sa ra qai vakayagataka gona kina na vosa ya na pule, na pule ya na masu. E sa mai lako mai vei keda na vosa vakaviti, baleta ni da sema tale tiko ga na vosa vakatoga. O ira na yacadra vei ira na pule. Sa qai gole mai ena siga Lotulevu. Ya, raica, lotu. Sa lako mai ya na vosa na Lotulevu. Da qai raica na siga eda vuli sa da mai vakayagataka tu qo, era biuta ga na vavalagi vakauasivi o ira na talatala. Da qai raica na nodra siga taucoko e vakavakarautaki tiko me lai yacova na Siga Tabu. Na Siga Tabu. Da kila na vuqa na gauna nikua na mai Toga mada ga, dau tukuni sega sara ga ni dola na sitoa. Tabu na veilakoyaki. Au kila mai Viti tale ga, e dau vakatabui na veilakoyaki. E dau siga Vakaraubuka, sa vakarautaki na buka. Siga Vakarauwai, sa vakarautaki na wai. Me baleta na cava? Me baleta tiko na Siga Tabu. Na Siga Tabu. Baleta qo na Siga Tabu, kua tale ni dua veilakoyaki, sega tale ni lai ca buka, sega tale mo gole na tauyavu, se mo gole tale dua na vanua mo laki kauta mai kina na wai. Oi, raica, donu vinaka sara ga, Salaseni Duikoro, e tukuna qo Salaseni, siga Vunau dau tukuna o nona bui ena siga Vukelulu. Raica, donu sara ga. Na gauna makawa ya, dau digitaki na siga Vukelulu, i loma donu sara ga ni loma ni dua na macawa, me nodra siga ni lotu, se na nodra siga ni vunau. Raica ya? Ia, au via taura tale ga na gauna qo meu taro. Meu taro vei keda kece na vakarorogo tiko mai nikua, vei kemudou na vakarorogo tiko mai ena Facebook, vei kemudou na vakarorogo tiko mai na Instagram se na Twitter, vei kemudou tale ga na sema tiko mai ena YouTube. E tiko beka eso na yaca ena vanua ni cavutu mai kina, e vakayacani ena so na siga? Au nanuma tiko o yau e dua na siga dau cavuta tiko na noqu na. Na marama tinaqu, marama ni Kadavu, e. Dau cavuta tiko vakalevu o koya na siga qo, na siga Vacivola. Siga Vacivola. Dua beka vei kemuni sa na, vei kemudou beka na Kadavu, dou vakarorogo tiko mai qo, dou sa rogoca beka, siga Vacivola. Mani sega ni dua na gauna meu tu meu tarogi koya, na gauna dou rogoca kina, na gauna se ka lailai, au se ka lailai kina. Me dau cavuti mai ya na siga Vacivola. E na sina dau cavuta na marama tinaqu. Vei au, au sa qai dau vakasamataka na cava mada qo. Oi, raica. Vinaka sala seni dui koro, raica qo, na siga Vakaraubuka. Na gauna dau caka kina nodratou veivosaki vakavuvale, me qai dau tukuni mai, ia na siga Vacivola, me da qai lai sota na vale vei Tatalevu e Mosicagi, mai Nabua, e? Oi, raica, vinaka vakalevu sala seni dui koro, na veivakararamataki mai, ena vuku ni so na yaca makawa. Vinaka vakalevu. Ia vakacava eso, au sa dau rogoca beka, era dau kaya na, io, donu Roberto. Vacivola. E, na siga Vacivola. Dau cavuta tiko koya vaya. Ia qo sa qai tukuna qo na sala seni, na Vakaocivola. Sa dina, de ko beka na iVola Tabu, na kena oti beka na wiliki beka ni Vola Tabu, mai na siga Vukelulu, ko tekivu kina na lotu pule, tekivu kina masu, lotu levu, toso tiko ga na masu, lotu me yacova na Vakaraubuka, me oti beka kina na wili Vola Tabu. Au sega beka ni taura rawa ya. E? Io. Donu vinaka, io, Purelulu, e? Qori. Sala seni, siga Lotulevu, siga Dakuna. Sa dina, raica? Donu, raica? Sogo kina na vola ni cakacaka. Wow, raica, sa donu sara ya. Mai Nadroga, Wahe Vunau, siga Lotulevu, raica? Isa, na ka sara ga qo a namaka tiko ena noda vuli nikua, me da na raica vata yani na veiyaca cava eso e dau vakayagataki vei ira na noda qase. Qo beka sa qai vakayagataki na gauna sa ra cabe mai kina na lotu, e? Sa qai tu na nona vosa vakanadroga, na kena vosa vakalau, vosa vakadavu. Raica, noqu na dau kaya na siga Vacivola, siga Vacivola. Au se dau noqu tiko ga me yacova mai qo. Na siga Vakaraubuka, donu vinaka Matelita Koroiwaqa, na siga Vakaraubuka, donu, raica, siga Vakaraubuka, raica, au dua sara na gauna au lai cakacaka kina ena dua na koro, e dua na kena turaga cavuta sara tiko ga mai na vosa ya. Talei dina, e? Ni da qai raica na totoka ni vosa e dau vakayagataki. O sala seni dui koro e tukuna mai qo na siga Cokonaki, na siga Vakarauwai. E na siga ni vakavakarau, e? Siga Cokonaki, vakavakarautaki ni kakana, me biu vata na kakana, na kakana dina, na kakana me icoi, me vakarautaki ena Siga Tabu. Raica? Kena ibalebale na siga kece eda vulica tiko qo ena tabagauna nikua, ni donumaka mai na loma ni kuila, sa cabe mai na lotu, e sa biu na siga vakavavalagi se vakalotu. E, baleta ni sa ra mai cokonaka vata kece na turaga italatala. O, raica? Marau sara ni da veitalanoataka nikua na ulutaga ni siga, e? Me da kila vinaka tiko ragone qo na veika era kauta mai o ira na vulagi, vakauasivi o ira na turaga italatala, ka sa da mai tiki tu ni veika eda kila nikua. E? Da kila ya na siga Moniti, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu. E, na Siga Tabu da kila ni qo na siga ni vakacegu. So ra dau kaya na siga ni vakacecegu, e? E, ra vuqa ra dau sega ni vinakata mera vakayagataka na siga ya mera lai qoli kina, se mera laki werewere. Na gauna qo, kevaka e so era dau cakava ya, era dau levaci sara ga ena loma ni koro tabu, e? Ni tiko na noda rai, Siga Tabu, gauna ga ni lotu, me da vakacegu. Vinaka vakalevu Mele Fusipala, na mai Nadroga na siga Vakarauwai na Higa Varauleka. Sa dina, raica? Vinaka vakalevu sara Mele na nomu wasea mai ya. Au na qai biuta vata vakavola itukutuku me na qai biu yani dua na kena poster, e? Me kuria ko na kena sa cakava yani o Rokobati, e? O, vinaka vakalevu sara. E sara ga na veika au vinakata kina, na noda raica na ka era cakava na qase e liu, e? Au qai wilika tiko ga qo dua na ivola au wilika noqu vakavakarau tiko mai na kalasi nikua ni tukuni na macawa, e sega ni dua na nodra macawa na noda qase. O ira tale ga na nodra yabaki ni bula, era sega ni dua era dau wilika vakataki keda qo, e? Io ka yabaki vica? Au yabaki 16. E? E vaka da wilika mai na veiyabaki me baleta vaka da era cakava na vavalagi, ia. Ena noqu wiliwili tiko, noqu vakadidike, noqu vakavakarau mai nikua, au qai raica kina ni tukuni o ira na noda qase era dau vakayagataka ga na vosa qo. O yau gone veika. Se o yau qase vei, era cavuta tale e dua tale na yaca. se o yau ulumatua, se o yau gone duadua, se me ra vakayagataka na nodra tabayabaki me ra veidutaitaka vata kei na dua tale. Me vakataki au, au na rawa ni tukuna, o yau gone veivilisi. Kena ibalebale e tiko dua na vakasama ni dua e tarogi au tiko, e dua beka na ena rairai kilai au, ka sa laki taroga kina na noqu yabaki. Ni vuqa vei keda, eda dau madua me da taroga na yabaki ni dua, se me dua tale me taroga mai na nomu yabaki, e? Io. E so era na vakailakila, ko beka yabaki vica. Ia, o na ka au qai raica, ni o ira na noda qase na macawa, na nodra yabaki, e vaka e sega soti sara ni ra dau tukuna. E sega tale ga ni tu ena gauna ya, e? Veivakurabuitaki era gone, e? Io. Io, na sega beka na nodra siga ni sucu. Io, donu taucoko. E tu beka e so tale na kena gaunisala e so me ra rawa ni ra marautaka kina na nodra sa cabeta beka mai dua na nodra yabaki. Ia, eda qai raica na gauna ya, e sega sara ga ni tu vei ira na rai me vaka na gauna oqo. Na siga ni sucu sa qai mai vaka me ra vakaukauwataka ga o ira na vakavulagi ra qai yaco mai qo, e? Dua tale ga ya na vosa na yabaki. Ia, na vosa qo na yabaki, e tukuni ni kau mai ena dua na vosa makawa na sevu. Qo na kena dau sevutaki ga na uvi. Me da kila tiko ra gone, na kakana mai Viti e vaka era vaituvatuva tu. Na tuvatuva sara uasivi cake, oya na uvi. Era dau tukuna e so, ya na noble food. E kakana turaga. Na uvi. Na gauna e dau sevutaki kina na uvi, me sevu ga na uvi, sega tale ni biu kina kina na dalo, se dua tale na ka, na uvi ga me sevutaki vua na turaga, na yacana makawa, ya na yabaki. Sa qai mai vakayagataki me vosa ya na yabaki ena loma ni dua na yabaki ni 12 na vula. Vei keda ena gauna oqo, e? Tiko tale ga e so na vosa oqo, vosa e vakayagataki kina na yabaki, na kakana ni yabaki, ya na kakana e dau basika ga mai ena so na gauna. E sega ni kune mai na January me yacova na December. Dua tale ga na ka au vinakata meu wasea yani vei kemuni. Ra gone. Na noda yabaki, na ceva ni Pasifika, o keda tekivu ena vula o June. Eda tekivu ena June. Na nodra gauna na vavalagi, era tekivu ena January. Ko sa da vulica tu qo, e? January me yacova na December. January me yacova na December. Ni da lai vuli, term 1, term 2, term 3, term 4. Qai oti na term 4, sa sereki na vuli. E? Ia, na gauna makawa ena daku ni kuila, na nodra yabaki e tekivu ena veimama ni yabaki. Qo sara ga, sa da donui tu qo na vula i werewere. Qo na vula o June. E tekivu sara ga ena lomadonu ni yabaki. June ki na June. Kena ibalebale qo yabaki vou tiko vei keda. E na noda gauna, se na noda tuvatuva ni yabaki ena gauna makawa. Kevaka e so tale tiko na nodra vakanananu me ra via wasea mai, ni qai wasea mai, baleta qo so na veika au kunea, kevaka e so tale na ka o ni kunea, o ni rawa ni via wasea mai, ni wasea tale ga mai, e? Tiko tale ga qo na vakacava mada ko na vula dau tukuni tu na leap year. Leap year. E? Ko na leap year qo, ko dau na vula o February, e? Vula o February, ko e vula i sevu. Sa tukuni tiko qo so sivini, e? Na vula i sevu, na vula o February, e dau 28 na tiki ni siga. Ia, ira na noda qase ra kila tale ga ya. Era kila tale ga. Ia na gauna e dau lai 29 kina na siga ena vula o February, se o February, era dau vakatoka na yabaki ya me yabaki balavu. Ida? Yabaki balavu. Kevaka e yabaki ni leap year, me dua tale na siga e ciqi yani ena vula i sevu. E? Na vula o February me 29 na siga. E? Na dau kila tiko. 29th of February is leap year. Ko na dau oti e va na yabaki, oti a qai leap year tale. Oti e va na yabaki. Ia, o ira na qase era dau kila vinaka, era qai dau vakatoka me yabaki balavu. Totoka, e? Na vosa tale ga na yabaki, kevaka e dua tukuna yani, e vica na nomuni yabaki ni bula. E, kena ibalebale era taroga tiko na nomu yabaki, se na age, na kena yacana vavalagi, e? Ia kevaka era wilika na nodra yabaki vakataki ira vavalagi, ni ra tukuna qo na nodra yabaki, era ka ra wilika mai ena siga na yabaki sa oti. E vaka na 2019, me yacova mai qo, toro mada e dua me nona siga sucu nikua. O koya e wilika na yabaki sa oti. Ia o ira noda qase, e sega. O ira veibasai. O ira wilika nodra yabaki ki na yabaki e tiko e liu vei ira. Totoka, e? Au raica ya e ka bibi kina meda vulica na veika era kauta mai na wekada na vavalagi, o ira na italatala, sa da mai ciqoma tu ena vuku ni noda vuli kei na lotu. Ia, ena noqu vatavata qo ni talanoa vei Doctor T, au vinakata gona kina meda rai lesu. Meda rai lesu, meda raica. Isa, vakacava tu mada na gauna i liu? Era dau wilika mada vakacava na nodra yabaki? Sa qai rogoca mai kina e tukuni. Kevaka era wiliwili nodra yabaki, era tukuna ga, o yau qase vei ka, se au gone vei ka. Era sega ni tukuna na fika. Ia kevaka e so era wiliwili tiko, era wiliwili tiko mera wilika nodra yabaki, era na sega ni wilika suka i muri, era wilika i liu. E? Totoka ya, e so na ka eda rawa ni mai vulica vata, ragone, me baleta na noda fika kei na noda vula vakaviti. E, totoka, e? Ko gona kina au nanuma kina vei kemuni ragone, meda raica na vosa qo na vula. Na vula, na vula qo e lako sara ga mai ena vula ko e tu i lomalagi, e? Na lunar calendar. Kena ibalebale o ira na noda qase era biuta na nodra wasewase ni nodra bula ena loma ni dua na yabaki, e vakatau tiko ena rairai ni vula. E? Ena ka sara ga era raica na lunar calendar. Ia, o ira tale ga sa ra qai tu na yacadra. Da kila na gauna e cabe kina na vula. Na gauna e cabe kina na vula. Na lunar calendar, ni tiko na full moon. Tiko na full moon. So beka vei kemuni na kila beka na yacana vakaviti, na full moon, na new moon. E so beka vei kemuni na kila na full moon, cava na yacana beka vakaviti? E? Yacana vakaviti na full moon. E, na full moon. E, full moon. Ko qo na gauna sara ga e tu taucoko sara tu ga kina na vula. Ia, era qai dau rai cake vaqo mera raica na vula. Ni tu taucoko tu ya, e yacana sara ga ya. Sa taucoko na vula. E, donu. E, sa taucoko na vula. E, ke bale tu taucoko tu. Na vula vou, oya na new moon. E, me dua tale na vula vou. Ya na ka ra rai, o ira rai tiko ga i lomalagi. E, ra rai tiko ga i lomalagi. Raica na noda ulutaga na siga Tusiti. Eda raica tiko kina na loma ni maliwa lala. E, ragone? Qo e sema kece tiko mai na noda vuli. Qo meda mai vulica na vula. Kevaka e dua e tukuna na this month. E, da tukuna this month, eda na tukuna vula qo. Kevaka e dua tukuna na next month, eda na tukuna na vula mai qo. E, vula mai qo. Donu vinaka, e? Tiko tale so tale na veimataqali vosa, na vulaci, kevaka e dua e rairai vulaci, e vaka e vulavula beka na rairai ni matana, so ra dau vulaci ni sa vara bukete, se sa ra bukete tiko. So e vulaci kevaka e tauvimate, so dau vulaci ga na kena rairai, oti ya sa ra rebo. Kevaka e dua tukuna, vulaci sara ga na matana, e? Ke bale sega soti ni bulabula vinaka. Dua tale ga na mataqali dri na vula. E, tiko tale ga na vula walu. E, na vula walu qo dau tukuni tu na crown of thorns. Crown of thorns qo ra dau kaya ni era sega ni dau vinakata vaka tu na davui, e. E tukuni ni ra sega soti ni ra taleitaka na kena dau vakacacana na cakau. E, raica ya, so tale mataqali vosa ya na vula walu, na vula dua na mataqali dri. Dua tale ga na vosa makawa qo na vulala. Na vulala qo kevaka e dua na ka e waicala. E, ke dua na ka e waicala, era na dau vakayagataka na vosa ya na vulala. E, vinaka vakalevu sara vei kemudou na veiwasei tiko mai qo, Sio Sivini, Tomasi Bosalawa, vula vou vinaka, kei Salaseni Duikoro, e. Ia, donu vinaka, e, vula kanoiwai. O, raica, na vula kanoiwai, ya na vula mai qo. Totoka vakaoti, raica. Totoka ni da qai winika so na, se me da cavuta, e? So na vosa vovou vaqo. Era sa vosa makawa ga, ia sa da sega ni vakayagataka. E, vakawasoma. Ia, me da raica sara mada yani qo ragone. Ia, o raica tale ga so na sere. E, so na sere makawa, nikua keirau lagalaga sere toka vakaveiwatini. Ena noqu a tarogi tamai Rokobati na tini na ikauvuji. E, tini na ikauvuji, sa dua totoka na kena isau biu mai ya, e, tini na ikauvuji. Mani lagata sara mai o koya vei au na sere qo, e, ko na vula, e. Ko na, o kila ni vuqa vei keda qo na nodratou sere beka mai Ovalau. E, nodratou sere mai Ovalau. Vula, isa vula, kua ni ko dredrevaki au. Niu mai oca tu, lei na kana caucau. Mai na kemu iserau. Cilavi au e delai Ovalau. Raica? O ira na noda qase, era dau vulica eso na sere vaya. E? Me lagataki tu kina na totoka ni bulibuli ni Kalou. E, torea na vula. Keirau lagata tale tu ga nikua eso na sere makawa. Na sere ni uca. Dua tale ga qo na sere ni siga. E, kevaka o ni kila ni qai rawa ni da lagata, da wasea vei kemuni na itubutubu, ni varogo tiko mai qo, rawa ni da lagata sara ga vei ira na luveda, e? Ko na uca, na uca, tau e veivanua, na uca, na uca, e delai vuravura. E, ko na sere ya, e? Na siga koya, na siga nikua, sega ni mudu na tau ni uca, era vosa kudrukudru na lewe vuqa. E, vaka tiko beka so na sere, e? Qo na siga. Na siga, na siga. Wili, cila e veivanua, na siga, na siga, totoka ka warumisa, na siga koya, na siga oqo, cila na siga malai na co, era vosa kudrukudru ko ira eso. Raica ya, so ga na sere au nanuma me da lagata baleta ni era biuta vata tu ira na noda qase ena vuku ni draki. E? Na vula, na uca, vata kei na siga. E? Kevaka tiko tale so na nomuni sere, ni qai tovolea mo ni qai lagata, ni qai vakauta mai vei au. E, dua na kena ilavelave, meu rawa ni qai biuta cake ena noda ivatavata ni vuli. E? Ia, au na via gole sara yani qo na noda veitalanoataka na yabaki, e? Na yabaki. Da raica na gauna makawa, au sa vakamacalataka yani ya, na kena wasewase na veiyabaki, se na veivula, e vakatau tiko na kena tei na uvi. E? Vakatau tiko na kena tei na uvi. Da qai raica qo na nodra raica o ira, era wasea na loma ni yabaki ena rua qo. Era wasea ena nodra teitei, era qai wasea ena veika era kunea mai waitui. E ca qo na rua sara ga na taba basoga lelevu ni ka era wasea kina na nodra vula vakaviti. Da qai raici kina qo na macawa, na siga, koya da vulica tu qo e ka vou. Era qai kauta mai na talatala, se o ira na vavalagi. Ia na gauna makawa, o ira raica ga o ira, ena tekivu sara ga na vula o June, na vula i werewere. Raica? Sa tekivu sara ga kina na kena wereci na qele, me sa tekivu na teitei. Raica? Me da gole sara yani qo, ena kena dau caka na sevu, kevaka da wilika vakavinaka, June, Julai, Okosita, Sepiteba, Okotova, Noveba, Diseba, Janueri, Feperueri. E, Feperueri ya, sa na keli kina na uvi, me sa sevu. E, da qai raica ya, ivakurabuitaki dina ya na nodra kila vinaka tu na noda qase, na kena wasewasei na nodra bula ena veisiga na gauna makawa. E? Ena veika era raica e matadra, ena seni, na kena se so na kau, na nodra cabe mai so na ika, ni koya eda na veitalanoataka tiko kina na balolo. E? Na balolo. So vei kemuni sa raica na balolo? So beka vei kemuni sa kania na balolo? E, ni koya eda na veitalanoataka kina, e? Ia. Au sa na laveliga tale ga au sa kania na balolo. Au na se bera ni da raica yani na veivula yadudua, au nanuma meu cavuta ga vakatotolo e dua na vosa oqo na volukano. E, au a cavuta tiko na siga Tusiti na volcano, e, na volcano, se na volukano, se, ia, vakatau tiko na kena cavucavuti na vanua tiko o ni tiko kina, ia. Mai Vuna mai Taveuni, e tukuni kina ni a kacabote o na ulunivanua o Uluqalau, rau donuya tiko na 1300. 1300s. E? Era qai kaya tiko ni so na veika vaya dau yaco, na kena dau kacabote so na ulunivanua, dau yaco so na veika dau yaco ena vuravura, vakataka na kena dau caka so na cagilaba, na era dau vakayagataka, io, na ulunivanua kama ko na yacana makawa, e? Ia, na kena yacana vou, baleta ni yaca tiko ni volcano, e? Koya e vakadinadinataki gona kina na kena kacabote na ulunivanua kama qo mai na ulunivanua o Uluqalau mai Taveuni, e? Sega ni macala na ulunivanua o Nabukelevu mai Kadavu, na ulunivanua ya, e a volcano tale tu ga. Eda qai rawa ni raica na veivanua ena vanua ni Viti, eda rawa ni raica ni so na yanuyanu era volcano tu, sa ra qai so na ulunivanua ya sa ra lutu sobu. Ko na vanua koya e kacabote ena dua na gauna, vica na udolu na yabaki sa oti, sa tu e loma ni wai. Qo vaka me sa toba. Ni dua na koro. Au kila, au raica tiko so na yanuyanu me vakataki Matuku. Vaka tale ga kina na yanuyanu o Moala. Kevaka eda raica e so na kedra itaba na aerial photographs, eda rawa ni raica sara ga ni vaka sara tu ga e dua na volcano se na ulunivanua kama e tu ena loma ni wai. Koya ga na kena koya e basika mai dela ni wai, koya koya sa ulunivanua tu qo. E? Ia na vanua koya e kacabote ena gauna makawa e sa tu ena loma ni wai. Na yacana vavalagi ya na caldera. Na caldera, ko na gusu ni ulunivanua kama, na volcano. Koya e dua na ka au qai kunea na noqu vawilika tiko so na veitukutuku eso, vei kemudou na wekaqu mai Taveuni, so na veitukutuku vaya eda rawa ni da mai vuli kina. Na kena dau kama na veiulunivanua eda vulica tiko na Siga Tusiti. Ia qo me sa da gole sara yani ena ulutaga ni noda veivula yadudua, e? Da raica sara mada yani qo na vula i werewere. Vuqa vei kemuni sa na raica mada na noqu sa biuta yani na veitukutuku eso ena noqu ivolamata, e? Au biuta yani so na iyaloyalo. Ia, na vula i werewere, e dau kilai kina qo ni gauna batabata. Vuqa sara tiko mai Viti qo ni sa raica tiko so sa ra dara tiko na singlet katakata. Baleta qo sa gauna ni batabata. Ia vei kemudou ena ceva ni Pasifika. Vei keitou na vualiku ni Pasifika, qo gauna qo o bunubunu sara tu ga o katakata. Qo sa gauna ni katakata vei keitou i cake, e? Ia, da qai raica kina qo, ia ni vula werewere qo, sa se kina na duruka, e? Levu tale ga kina na ika qo na matu. Levu tale ga na daniva, e se tale ga kina e rua na vunikau qo, na dilo kei na salusalu, na dakua salusalu. Na dakua salusalu, qo rau sa tekivu me rau se vua. Lailai na vonu, na vonu, sega ni levu na era basika mai, ka dau laurai tale ga mai na tovuto. E cava ra gone na tovuto? Qo ena nodra gole tiko mai i Niusiladi. Qo mera gole tiko i Toga. Era dau qalo mai, era dau qalo tikivi Viti mai. Kevaka da raica na mape kei ni Pasifika, o ira, oti era qai gole sobu tale ina Antarctic. Na vanua e batabata, ena ceva ni vuravura. E cava, ni ra gole tiko mai Niusiladi, era qalo cake mai Viti, sa ra qai takoso i Toga. Oti ga mai Toga, sa ra qai gole sobu tale ina Antarctica. Totoka, ni da qai raica na nodra toso tu na manumanu, toso tu ena draki. Ia, au nanuma meu talanoataka mada yani qo vei kemuni ragone na manumanu qo na ugavule. Vei kemudou na wekaqu di varogo tiko mai, wekaqu mai Cikobia, dou kilai tani ena ugavule, se na coconut crabs. Qo vei kemuni ragone, gauna sara ga qo e urouro tu kina na ugavule. Totoka sara ga, lei, au sa baci via kania sara ga na ugavule. Noqu dau tu mai Cikobia, lailai noqu kana ika. Au sa dau kana ugavule ga. Totoka, me kamikamica na lewena. Au dau vakavinavinaka vei iratou na marama ni Cikobia, era dau vakarautaka na kete vasigalevu. Era dau kila vinaka na ca ni uluqu ena ugavule, sa dau biu ga me dua na noqu veleti levu, kei na dua na tamani ugavule levu. So na gauna sa vasi rawa tu, sa qai dau soli ga mai vei au meu kania. Vakavinavinaka sara vei iratou na marama era dau veiqaravi tu na koro Vuninuku, Nalele, Nautovatu kei Vatulele. ena koro mai Cikobia. Totoka, totoka na ugavule. Ia, au vinakata meu wasea vei kemuni na bula me ni manumanu qo na ugavule, e? Au via wasea ga vei kemuni na ugavule e taura tiko e 40 ki na 60 na yabaki me qai matua. Au noqu wilika mada ga, au vaka sara qo e noqu vakasama, isa, qo sara ga na bula ni dua na tamata. Tabu saka yani. 40 ki na 60. E taura dua na gauna balavu na kena laki matua e dua na ugavule. Au via wasea ga yani vei kemuni, au kila ni o ni sa na kila tiko beka, ena 2017, ena Maji na ika-28, e sa mai vakatabui tiko kina kena dau laukana vakaveitalia na ugavule. E a dua sara ga na kena lawa, biu, se virikotori e dua na lawa. Na lawa oqo e yacana na Endangered Species, under the Endangered and Protected Species Amendment Act, naba 10 ni 2017. Raica? Au sa qai mai wilika tiko oqo, au sa qai raica. Isa. Ia, Roberto. Ka dina sara. Era marau na ugavule niu sa biubiu mai, e? Ia, au namaka tiko me dua na gauna oqo me keirau na gole cake tale i Cikobia kei tinai Tevita. E, au marau. Ia. Me baleta tiko na ugavule, o koya na kena ka lelevu e rawa ni yaco sara me lai 4 na kilo na kena bibi. Wow, sa dua na tamani bibi levu qo. E so na kedra balavu na yavana, ko tamani ka lelevu. E rawa beka ni lai yaco, rawa ni yacova e 1 na mita. Wow, au sa domobulataka tale na kena balavu qo. Vata kei na qana, e rawa ni yacova me 20 na milimita. E, na kena raba. Au domobulataka sara ga qo, qo ra ka lelevu. E, ka lelevu qo. E? Io. Qo, vei kemudou na tukuna tiko mai qo mo veilewaitaki noqu kana ugavule. E sa noqu kana ugavule se bera na 2017. E? Na 2017, sa qai mai vakatabui na kena laukana na ugavule. Oi, 20 na sentimita. Oi, ni vosota. 20 na sentimita na daku ni ugavule. Ko qo ko ra ka lelevu, e? E so na ka au wilika ena noqu vadidike tiko mo wasea me baleta na manumanu totoka qo. Ko gone kina sa vei kemudou na wekaqu mai Yadua, mai Aiwa, mai Cikobia, mai Macuata, mai Kabara, vata kei na qele levu, qo na veiyanuyanu ko e tukuni ni levu kina. E drau, so le udolu sara beka na kedra wiliwili na ugavule. Sa gadrevi kina meda taqomaka na manumanu qo. Ni da kila ni kena dau tobo vakalevulevu, ena lailai na kena mera vakasucu tale. Me rawa ni levu tiko ga na ugavule, e? Me rawa ni gade tale ena dua na siga e Cikobia se na qele levu, au rawa ni lai dua tale ga na kequ koya sa matua. E? Au kila vei kemudou na wekaqu dou vakarorogo tiko mai na veiyanuyanu ya, o Yadua, Aiwa, Cikobia, Kabara, vata kei na qele levu, dou kilai levu tiko ni levu kina na ugavule. E sa na bibi kina vei keda meda taqomaka na ugavule, rairai me laukana beka ga koya sa matua. E? Ko ra ka lalai se ko ra gone, bibi mera maroroi. Raica ya, qo so na italanoa ga me baleta na vula ga i werewere, ko eda donuya tiko qo. Ia da na gole sara yani ena vula i cukicuki. Ena vula i cukicuki, na vula o Julai. Qo se toso tiko ga qo na gauna ni batabata. E sa na qai batabata sara vakalevu na vula o Julai. Na vula o Julai na cukicuki, oya me sa na cuki gona. E cuki gona na qele, me sa toso tiko ga na teitei. E na tei ni uvi. Gauna tale ga qo vei ira na dau tei kumala mai na tekitekivu ni yabaki, qo sa gauna na Julai, se na vula i cukicuki, sa dodonu me rawa ni sa na keli kina na kumala. E? Vica tiko qo na drau ni kau, era se na sena. Volai tiko qo na drala, na vasili, vata kei na vaivai ni valagi. Levu tale ga na kuita, e levu na kuita. Ko qo eda rawa ni da raica ni da gole ena makete, era levu na marama era basataki kuita ena vula i cukicuki. E? Vaka tale ga kina qo na ika, e levu sara ga kina oya na daniva, na ose, vata kei na matu. E, na matu, vei kemudou na wekaqu mai na Koronikalou, mai Koronikalou na koro o Cotata, dou bula vinaka noqu turaga marama naita, na kedratou ika sara ga na matu. Qo tale ga na gauna tale ga era dau vakasucu kina na kawakawa. E, na kawakawa, vaka tale ga kina dua na ika qo na kesala. E so beka vei kemuni sa na rogoca beka ya na kesala. Na rua tale ga na kau, e tolu na kau oqo, e lulutu na drauna. E so na gauna da nanuma ga na vanua vakataki Niusiladi, o Japani, se o Amerika, me ra lulutu na drau ni kau. Ia oqo na vu ni tavola, na vu ni wi, kei na vu ni sinu, era lulutu na drauna. Isa, raica ya? E so na ka eda rawa ni da vulica, era raica gona na qase, na se ni so na kau, me se so e vua, e so na ka era na vakatabuya. E? Au kila ni sa na donu tale tiko beka ga oqo na vaka na vula i kawakawa, e? Dau vakatabui beka kina, au sa raica tiko beka na ivolamata. Baleta beka oqo, ni gauna, nodra gauna beka ni ra vakasucu beka, se ra bukete tu beka na ika oqo na kawakawa. Da raica kina na bibi ni noda kila na nodra bula na manumanu, me da kakua ni da kani ira ni ra bukete tu. E? Se na nodra gauna ni vakasucu. E, ka bibi kina baleta me toso tiko ga na iwiliwili ni kawakawa, na ika oqo na kawakawa. E ya na vula i cokicoki. E, ni sa kila ya ragone, na qai tovolea mo na biuta yani so na kena poster, e? Me rawa ni o ni vakayagataka ena nomuni vakadidike. Ia, eda na gole sara yani qo ragone ena vula o Okosita. E, vula o Okosita. E so era dau kaya qo na vula i Senidrala, se na vula i kawakawa. Raica qo, na ika tale qo na kawakawa, na vula i kawakawa. Raica ya, ni da raica ga na vula i Senidrala, se na vula i kawakawa, sa da na kila sara ga qo, qo na gauna qo era vakasucu sara tu ga kina qo na kawakawa. E? Ko gona kina ya na bibi ni noda taqomaki ira na noda ika, na matu e sega ni caka rawa. Se levu ga. Gauna tale ga qo ira na vonu, era gade vata vakaveiwatini. E? Era, da raici ira era qaloqalo vata tu ena waitui. E, na vonu tagane vata kei na vonu yalewa. Qo tale ga sa mai oti kina na gauna ni o ira na teidalo mai na vula o Maji. E qo, e totoka dina ni da raica na kena semasema vata qo, era vua tale ga kina na vua ni tiri kei na vaivai ni valagi. Era se tale ga kina na senidamanu, na senidrala. Wow, sa totoka dina, e? Kei na gauna tale ga qo sa qai uasivi ga mai kina, se levu ga mai kina na matu. E? Ia, ko gona au nanuma gona kina, na vula kece qo, na vula i werewere, na vula i cukicuki, vata kei na vula i senidrala, e, na vula i kawakawa, au nanuma kina ya me da raica vata mada qo so na yaca ni ika. E, so na yaca ni ika. Na nikua eda na raica ga kina e ono na vula. E, me yacova ya na vula Tiseba. Na siga Tusiti, eda na qai tomana na vula, o, na ikaono tale ni vula me yacova tale na vula o Me, na yabaki mai qo. E, koya sa donu ya. E, da na vulica ga nikua e ono ga na vula, baleta ni au vinakata meu talanoataka yani na talanoa ni Balolo. E, ni Balolo. So vei kemuni kila tiko na vula cei na vula i Balolo? E, na vula cei na vula i Balolo? Kevaka o ni kila, ni qai biuta mai. O Tiki Bati wasea tiko mai qo, sa dau rairai vinaka ni ra sa damudamu tu na draudrau ni tavola se sinu mai baravi. Donu vinaka, raica ya? Na kena se, e, raica kena ibalebale vei keda ragone, na ka bibi me da raica. E, na veika e tu wavoliti keda, me da kila tu, e ya na kau ya na sinu, e ya na kau ya na tavola. Qo na vuna au vinakata kina na noda, na noqu ivatavata qo, ni noda vuli, me da kila na kau, me da kila tale ga na manumanu. E? Me da kila tale ga na noda ika. Ia. So qo e tukuni tiko mai qo na vula i Balolo, e? E, na vula i Balolo. So ka tiko ga mai qo na Noveba. Dua tale na vula. Dua na Balolo lailai kei na Balolo levu. Balolo lailai vata kei na Balolo levu. O cei e Balolo lailai? Donu, Aunisi Lawai, Silver Water, Salaseni Duikoro, Balolo levu na Noveba. Vakacava na Balolo lailai? Vakacava na Balolo lailai? E? Na Balolo lailai, Okotova, donu vinaka, e? Ko gole kina au sa nanuma, me da na raica sara mada yani qo so na yaca ni ika, e, so na yaca ni ika. Oti ya sa da na gole sara ga yani me da laki raica na rogoca so na italanoa me baleta na Balolo. E? Donu. Siosivini Sadrata, e warai. Na Okotova. Okotova na Balolo lailai. Donu ena O Ena, ena cavuta tiko mai qo na Balolo Lailai na Okotova. E? Balolo Levu na Noveba. E, donu vinaka. E? Qo e so na ika, o mani nanuma mo biuta yani na kena yacana vaviti, vata kei na yacana vavalagi. Dua na ka qo dau dredre sara ga vei au. Au dau kila ga na yaca ga vaviti, e? Ia au nanuma me da kila tale ga na vosa vavalagi. Na yacadra vavalagi na ika, e? Donu vinaka Siosivini, e? Okotova, na vula i Balolo Lailai. Ia qo so na ika, na kabatia, e? Na kabatia, na matu, na qitawa, na saqa, saku, na nuqa, vata kei na ose. Qo so na ika eda kila mai Viti, e? Donu vinaka. Tiko qo so na itaba. Ia, donu vinaka. Mo na raica qo so na itaba ni ika, e? Me na raica mada vakacava tu mada na bulibuli ni balolo. Ni balolo vata kei na matu. E? Ia, au na cavuta mada ni qo. Awa, noqu computer se moce tu. Awa. E? Na wasea ni qo na kabatia. Dou vosoti au. E rua tiko qo noqu computer. Okay. Right. Donu, awa. Qo na rairai ni matu. E? Rairai ni matu, au na tabaka yani. Awa. Sa ya, o na mona livaliva, eda sa tu kina qo. Marautaka sara vei kemuni na sema tiko mai, vinaka vakalevu sara na nomuni veitaratara tiko mai meda vuli, e? Levu na ka da vulica. Qo na matu, na ika na matu. Au na qai tabaka tale ga yani qo na balolo, e? Na balolo e vaka tu na rairai ni noodles. Ia e roka loaloa damudamu, e? E qo na rairai ni balolo, na rairai ni matu. E, so vei kemuni io, matu ni koro ni Kalou. Qo vata qo na kena ibulibuli na matu. Wa, mo kece tani mada na. Ia, qori, ia. Ni raica beka, se. Qo vata qo na rairai ni matu. Au na qai biuta yani vei na ivolamata. E, na matu vei vata qo, qo na yaca ni matu qo, na silver beady, black tip. E? Silver beady, black tip. Au qai raica tiko ni levu na veimataqali matu. E, vata ka na kena ibulibuli, na matu. E tukuni dua siwati ga. Ka vakayacani na yacana vakasainisi, ena 1775. Aina, qo ra lako mai na vavalagi, mera mai vakadidike i Viti. Ena 1775. Sa qai vakatokai kina na matu, ena yaca vavalagi, na silver beady, black tip, koya na kena black tip ko vakaraitaka tiko na kena itaba. Ia na kena yacana vakalatina. Yacana vakalatina na Gerris oinene. Oinena. Oinena. Na yacana vaka Latin, e? E tukuni qo ni 1775, sa vakatokai na yaca qo ena yaca vakalatina, kei na yaca vavalagi ya na silver beady. Ya na matu vakaviti. Na kabatia, na emperor. E, kabatia na emperor, na qitawa, ia na kabatia, na kena vakatokai me emperor, emperor fish, e vakatokai na yaca vakasainisi ena 1876. Yawa, e? Na qitawa, na yacana vavalagi na crescent perch. Crescent perch. E, na qitawa, na saqa, na trevally, trevally, na saku, na barracuda. E vakatokai na kena yacana vakasainisi ena 1792. Yawa, e? Na nuqa, na yacana na rabbit fish. Eda kila tale tiko ga na noda vula vakaviti, e tiko na nuqa lailai kei na nuqa levu. Vula i nuqa lailai kei na vula i nuqa levu. So vei kemuni sa na kila ya? E? Na vula i nuqa lailai kei na vula i nuqa levu. Rawa ni o ni biuta mai, o cei e vula i nuqa lailai, o cei e nuqa levu. E, so kabatia, kabatia, na emperor, na yacana vavalagi, e? Na matu, Na Silver Bidi. E, qo vei kemuni na tiko ena YouTube, sa rawa ni raica yani, sa biuta yani na yacana, right? Na Qitawa. Yacana vavalagi na Crescent Perch. Crescent Perch. Na saqa. Na Trevally. Au sa qai lako i Niusiladi, au sa qai lai levu na yaca vavalagi, au sa qai lai kila, e? Na yaca ni ika. Barracuda, na saku, na nuqa, e, tiko tale ga na ilavo ni ika qo na nuqa, rabbit fish, e, rabbit fish, e, donu vinaka, totoka, raica nuqa levu, io, nuqa lailai o December. E, veisautaka Silver Water, nuqa lailai o December, nuqa levu o January. E, mo veisautaka, e, donu. E, na dua na ika qo na yacana na ose. E, na ose qo, na yacana vakavavalagi na goatfish. E, yawa sara ya, goatfish. Keitou tale ga na me, sa tiko tale ga dua neitou ika ya, sa vaka yani vei keitou, e, na goatfish, na ose. Raica, qo so na ika au nanuma meda mai veitalanoataka, meda kila. E, na kena titobu, na bibi ni so na veimanumanu vaqo, da dau kila tu ga na yaca vaviti, ia qo meda kila tale ga na yaca vakavavalagi, e. E, na nodra vakadidike mai Viti, ena 1775, era qai raica gona kina na kabatia, na matu, na qitawa, na saqa, vata kei na saku, era dau siwati. Vuqa na gauna e siwati kina. Ia na nuqa vata kei na ose, ena nodra vakatarogi o ira na qase na gauna ya, 1835 kei na 1874, era tukuna nodra qase ni vuqa vei ira era dau vakayagataka na lawa. E totoka sara ni da mai kila e vuqa na vei-ika vaka oqo. Au sa nanuma kina me da gole yani ena ulutaga ni balolo. Ni via rogoca na talanoa me baleta na balolo. Da kila na vula o Okotova. Vula o Okotova na vula i balolo lailai. Na via vata oqo na rairai ni balolo. Qo na balolo, au na qai biuta yani ena noda ivolamata. Au nuitaka ni na raica vinaka. E vaka e tu qo na kena irairai, damudamu, so e karakarawa. Na balolo, e? Na balolo, ni dau tukuni na balolo levu vata kei na balolo lailai, e vakaraitaki kina na kena levu. Na vula Okotova e lailai ga era basika mai, na vula i balolo levu e levu na kedra wiliwili. E koya ko vakina ya na kena cavucavuti na balolo, e? Ia, au na veiwasei ni qo so na veitukutuku me baleta na balolo vei kemuni na varogo tiko mai, e? Na balolo. Vinaka Laisa Caucau, sota tu na veiwekani na ose kei na goatfish. Ka dina sara, e dua na sota vaciriloloma. Ia, me baleta na balolo, au qai raica na, ia, na balolo qo na yacana, awawa, tiko na yacana. Au mo biuta na yacana vavalagi. Era dau vakatoka tu qo me vaka na caviar of the Pacific. Caviar of the Pacific. Awa, awa, tiko na yacana dina, awa. Biuta ga mai na kena caviar. Dua na kena itukutuku qo, au wilika qo. Raica, e kune vakalevu mai Yasawa, ena Mamanuca vata kei Vatulele. Vei kemudou na noqu tau, e tukuni qo ena ka 16 ni Noveba, sa dau tekivu laurai mai na balolo. So beka vei kemudou na noqu tauvu, o ni varogo tiko mai qo, ni na kila beka na gauna dau cabe kina se laurai kina na balolo. Ni qai tukuna cake mai. Dua tale ga qo, kune vakalevu mai Kadavu, Cikobia, kei na so na vanua mai Lau. Na karua ni kena cabe, se kena cabe mai na kena dau ta na balolo, na kena cavucavuti, e? Na kena dau ta na balolo, e dau kune ena ika 15 ni Noveba. Oya na kena cabe sara ga mai vakalevu, vakalevu. E qai dau laurai vakalevu mai Lomaiviti, ena so na veiyasai Vanua Levu, Taveuni, kei Lau. E? Da qai raica kina qo, oya so na veitiki ni siga e dau ra cabe kina na balolo. Balolo lailai, na ika 16 ni Okotova, ena balolo levu, ena ika 15 ni Noveba. E? Donu vinaka Tomasi Boselawa, na Eunice viridis. Ia, na yacana vakavavalagi. Vinaka vakalevu Tomasi, tau, Eunice viridis. Ia na kena yacayaca ga ra dau vakatoka o ira beka na dau vakasaqa se o ira na dau, o ira na chef. Era dau vakatoka me caviar of the Pacific. E? Oi, raica qo, kune tale ga me udu poidi. Baleta ni tukuni tiko ga qo ena dau kune vakalevu ena vula o Noveba mai Lomaiviti kei Vanua Levu. E, Lomaiviti kei Vanua Levu. Taveuni ena kena so na vanua mai Lau. E? Kevaka o ni cavutu mai na so na vanua vaqo, ni sa rogoca beka na talanoa ni balolo, rawa ni o ni qai wasea tale ga mai, e? E tukuni vaqo ena noqu vakadidike, e vakatokai na veivanua vaka-Polinisia na balolo na palolo. Palolo. E, na vakayagataka na pa, e a mai Samoa, Toga. E, na sivaya. E kune tale ga na Gulf of Mexico, e kune tale ga na Caribbeans, kei Japan. E, vaka tale ga kina na vanua ni Pasifika au sa cavuta ya. Dau kune tale ga mai Samoa vata kei Viti. Na balolo tagane, era rairai damudamu dravu. Se, sega, damudamu rokaqele. E, reddish brown. O ira na yalewa, bluish green. Karakarawa, drokadroka. Ere? Oya na rairai ni balolo. Na balolo, tiko ko ka tagane, tiko ko ka yalewa, ra dau tagavi. Qo era cabe sara ga mai ena loma ni cakau. O ira mada ga na vuniwai vuku ni vuravura oqo, era vinakata tu mada ga mera kila. E lako mai vakacava, na cava na vuna e lako mai kina ena gauna ya. Ia, o ira na qase ena gauna makawa era tukuna, e dau cabe na balolo, na vula o Okotova kei na vula o Noveba, ena gauna e se bera ni taucoko kina na vula. E se laurai tu ga na ikatolu na ikava ni vula. E se bera sara ni taucoko, ni laurai ga na kena tolu na ikava ni vula. E sa basika mai kina na balolo. Da qai raica kina ya, na nodra vakadidike na sainisi, era tukuna ni e sema tiko na balolo ena tolu qo na ka. E sema ena vula, e sema ena ua, e sema tale tiko ga ena balavu ni siga. Ni tukuni o ira na dau lai taga balolo, na gauna ga e cabe mai kina na siga, e vaka era waicala ga na balolo ena dela ni waitui. E, na qai raica, rau sega ni veiriti kei na siga. Na gauna dau lai tagavi kina, na gauna se qai, se bera ni cabe na siga, se buto, na mataka lailai. Mataka lailai sara ga, sa ra gole na, gole i wai, vata kei na nodra vokete, so sa ra kauta sara ga na nodra takia, se na nodra waqa patipati, sa ra tu sara tu ga na tamatama ni kuru lelevu qo, me ra sa tawa kina na balolo, e? Na ka tale ga e veivakurabuitaki kina qo na balolo, vei kemuni na vakarogo tiko mai, e donuya tale tiko ga ni vaka e vakadeitaka mai na draki. Koya ko vakamacalataka tiko yani, so na senikau e se, me vaka au sa na vakamacalataka yani qo na vula o Okotova, e dau draudrau vou na vu ni tavola. E, na gauna e draudrau vou kina na tavola, e a sa da kila ni sa voleka ni cabe na balolo. Dua tale ga na ka qo au via wasea yani vei kemuni. Na vula i balolo lailai tale ga, e sa cabe tu mai kina na dilio. E sa gade, sa vuka sobu mai na dilio mai Canada vata kei Siberia. Na vula i balolo lailai. Isa, vaciri loloma, e? Ni gauna ga sa ra raica mai kina na qase ni sa vuka mai na dilio, sa ra babasika mai, sa kilai sa na vakarau cabe. A totoka dina, e? E qai laurai gona kina ni sema tiko ya vata kei na vula. Na gauna e se mera ni taucoko sara kina vula, se laurai ga e tolu na ikava ni vula, sa kilai ni sa vakarau cabe na balolo. Ia vei ira na vuniwai ni vuku, era qai raica gona na balolo e levu kina na vitamins. E? O ira na noda qase, so era vakasaqara, e so e biu ena lovo, e vavi, so tale ga e tauteke. Ko na balolo kau kania mai Lautoka, au raica gona kina e dua e tukuni ni kau sara mai Yasawa. E se tu ga na kena ikovu, e vavi. Koya sa kanakana vinaka, e sa loloa. E sa loloa, ia na kena ikanakana sa totoka dina, e? Koya ga na kena da kalougata vei keimami na sa kania na balolo. Vei kemuni na se bera ni kania, ni tovolea mo ni gole yani ena veivanua au sa cavuta yani ya. E, na vula o Okotova, donui tiko na ika16 ni siga, se na vula o Noveba, donui na ika15 ni siga. Raica, veibasai sara ga ni dua na vula. Lailai lako mai, sa qai levu na kedra iwiliwili. Ni tukuni sara, gole cake mai, qo vei tale na vakadidike au raica. Na balolo, E vaka lako ni mata tu. Tiko na lako ni matana, tiko tale ga na vaka na, e vaka era vakayavana, era na vanua mera qalo kina, e? Era, e vaka tu na noodles, e? Vaka na worms, e? Ia, na gauna sa ra lako mai kina na dela ni vanua, i dela ni wai, era sa qai kacabote. E tukuni ni vaka era tiko ena loma ni dua na yaloka, e? Vaka na yaloka. Sa ra qai tiko na yaloka tagane, sa ra qai tiko na yaloka yalewa. Na gauna me yaco ga mai kina dela ni vanua, dela ni wale, vosota mada, dela ni wai, e? Kevaka e sega ni dua e tagava, se sega ni dua na manumanu me lako mai, mai kania, na gauna ga yaco mai kina dela ni qele, qai kacabote. Kacabote, sa ra qai veiciriyaki, sa ra qai vaka na lava. E, kacabote. Qo vaka era kaya na vuniwai ni vuku ni vaka era mai vakasucu. Era vakasucu ina milioni na lava. Sa ra qai veiciriyaki tu na lava qo, me cava sara ga ni laki tao tale ena dua na vu ni yamotu. Se dua na vu ni cakau. Me ra laki tu tale i kea, me cava tale na yabaki tarava. Me ra vakasucu tale. E? Ka qai raica ya, na veivakurabutaki ni balolo. Sa laki vakayacora mada ga o ira na noda qase, me balolo lailai, kei na balolo levu. E? Taleitaki, e? Ni da qai raica, ni vaka tiko dua na life cycle. Vakasucu, me ra bula, oti ra vakasucu tale. Ni so na ika ra lako mai ra kania. E, so tale na veivo ni ika tale ra lako mai, era mai kania tale ga na balolo, me ra vakabulabulataki ira tale ga kina. E? Bulabula na ika, bulabula o keda tale ga eda mai kania. E, kanakana vinaka. E so ra sega ni taleitaka, ni vaka e boiboi sisiva, ia, kevaka eda rawa ni tovolea, totoka. E, ni bulabula vinaka na balolo, e? Ia, ni mai tini ga na noda veitalanoa nikua, vei kemuni ragone, sa mai dua na aua oqo na noda veitalanoa. Au na tovolea meu na talanoataka yani qo na kau qo na doi. E? Na vula i doi. E, na vula i doi, na vula o Me. Ko se da qai oti ga kina qo na vula o Me, e? Me, vula i doi, me yacova mai qo na vula o June. Au sa qai cakava noqu vakadidike ragone, me baleta na vula i doi, qo e dua na kau. Dua na kau e se vulavula, ena gauna e tubu cake kina na kau qo, e rawa ni rauta e 20 ki na 30 na mita na kena balavu. E, kena balavu. Donu vinaka Tomasi Boselawa, tiko tale ga na vosavosa vakaviti. Sa balawa, balolo wale tu ga ni vakanananu. Donu vinaka. Sa balolo wale tu ga ni vakanananu. Baleta na vuna ya, e, tau, e, ni na balolo e basika ga mai, yali tale. Basika ga mai, yali tale. Sega ni dau balavu na kena bula. E, baleta ni manumanu qo, kacabote ga ra mai yali tale yani. Ko gone yani so era dau vakanananu tu, se ra diva tu e dua na ka. E, na dua na ka sa yaco oti dua na gauna. Isa, sa mai balolo wale tu ga ni vakanananu. E, kena ibalebale dua na ka sa yaco sa mai oti yani, sa qai da qai mai vakananuma tu. E, na vosavosa vakaviti ya. Balolo wale ga ni vakanananu. E, ko gone qo ragone, me baleta na doi. E, na doi qo na kau e dau se ena vula o Me. E dau se, ia vei iratou na Hawaii, na yaca ni doi vei iratou na kauila. Kauila. Ia, na ka e veivakurabuitaki kina na kau qo, na drauna vata kei na tolona ni dau kari, ni rau veiwaki vata, e qai dau basika mai kina e dua na iboro karakarawa. E, na dye. Blue dye. E? E tukuni tale ga na kau qo e rawa ni vakayagataki me ta kina na waqa. E, waqa ga vaka na takia, waqa lalai ga, vaka na tabilai, sega ni drua. Ko qo na waqa lalai ga era dau voce ga kina ena bati ni baravi. E dau vakayagataki tale ga na doi, na taba ni kau, me caka kina na ivoce ni waqa. E, na ivoce ni waqa. Levu tu na kena veimataqali na doi, tiko na doi damu, tiko tale ga na doi selawa. Doi damu vata kei na doi selawa. Ia, veivakurabuitaki dina kena vakayagataki na kau qo, e? Na sorena, era dau kania na soqe. Na drauna, na drau ni doi vata kei na dua tale na drau ni kau, o iratou na Aborigines mai Australia, era dau vakayagataka me vaka na duva. Ia, e? Era dau vakayagataka me vaka na duva. Tukuni tale ga na tolo ni kau ni doi ni dau kari, e qai dau vakasaqari me oti kina na mosi ni kete, na mosi ni ulu, vata kei ira na tina ni gone era se qai vakasucu lailai. E, da qai raica ya. E vei tautauvata tiko na dau kari na tolo ni doi, dau kari tale ga na tolo ni bua ni Viti. E, qo me ra dau gunuva na tina ni gone lalai, me rawa ni kakua ni ra mosi na uludra, rawa ni vakavuna sara ga me ra dau tauvimate levu. E? Tukuni tale ga na kena dra, na dra ni doi, e dau vakayagataki tale ga me dau vakaotia na mosi daliga, na katakata ni yago, vaka tale ga kina cancer. Da qai raica kina qo na noqu vakamacalataka tiko yani qo na wai qo ni doi. E wai donu vinaka Laisa, wai ni tadoka. Tadoka ni tina ni gone, dau tukuni vaya vei ira na tina ni gone. Me kakua ni ra dau savasava, se ra laveta so na ka bibi ni gone era oti kina nodra vakasucu, dau ka bibi me bogi va, se oti dua na macawa, se rua na macawa, kua sara ga ni ra masena ni kana, se me ra lai savasava tabu. E ka bibi vei ira tina ni gone me ra qarauna na nodra bula. Donu vinaka Laisa Caucau, na doi na wai ni tadoka. Na vua ni doi tale ga ra dau kania tale ga na Aborigines mai Australia. Raica, veivakurabuitaki dina, e? Ni da qai raica na kau qo, e tiko na yacana na doi, vaka yacana vakaviti, na yacana vaka-Hawaii na kauila. Ia, vei iratou i Hawaii, eratou sa sega ni raica vakalevu na kau qo, sa tekivu yali yani. Da raica ya, da kalougata mai Viti, ni se tiko ga na doi. Kena ibalebale me da qarauna na kedra bula na doi, baleta ni levu na kedra yaga. Era vakayagataki me wai vakaviti. Era vakayagataki me duru ni vale. Vakayagataki tale ga me isa ni vale. Eda na macawa mai qo eda na vulica na vale vakaviti. Au na vakaotia yani na noda vula. Noda vula vakaviti. Na ka ono tale ni vula ko se vua mo na vakamacalataka yani. Sa na qai da raica tale ga na veika me baleta na vale vakaviti. Na yaca, e? Ra vakayacani tu. Vakayacani tu na isa ni vale, na bou, na duru, e? Tu na kena yacana. Tukuni tale ga na kau tale ga qo na doi, e dau kau vinaka tale ga ni buka. Ko ira dau lai ca buka, e rawa ni ra digitaka qo na doi, na vu ni doi me dau buka. Dau waqawaqa vinaka. Ia, dua tale na ka qo qai raica. O ratou na wekadatou mai Samoa. Ratou na wekadatou mai Samoa, eratou taura na drau ni doi, qai ratou semata vata tale kei na rua tale na drau ni kau. Au na tovolea mo na qai vakadikeva tale mai na rua na kau qo. E tolu na drau ni kau, na drau ni doi kei na rua tale, me caka kina na nodra shampoo. Na nodra shampoo, qo me sava ni ulu. E? Da qai raica yaga tu na drau ni kau. Tukuni tale ga qo na dra, na kuli ni doi, raica? Vata kei na drauna. I Viti tale ga e dau vakayagataki me sovu. O ratou mai Toga, Samoa, o ratou sa lai dua sara ya me shampoo, ia o kedatou i Viti na drau ni doi rawa ni vakayagataki me sovu. Kena ibalebale ni da na bosoka vata vaqo ena sovusovu tu, e? E sa da na qai vakayagataka yagoda me savasava na yagoda. Totoka, e? So na ka au vinakata meu wasea yani vei keda, nikua eda vulica na vula, eda vulica na balolo, eda vulica na kau qo na doi. Vei keda ragone, e dua na ka bibi na noda semata tiko na noda veikilai kei na veika e tu vakavolivoliti keda. E? So beka vei kemudou e nodra kau na doi, sa vakatulou tiko yani. So tale ga vei kemudou, e nomudou ika ya na matu, vei iratou na wekadatou na koro ni Kalou me cautata. Au sa wasea tiko yani, me baleta na matu, na ika ya na matu. Au na via tinia na noda veitalanoa oqo ena dilio. Da raica tiko ena dilio, qai dau cabe mai Viti ena vula o Okotova. Na vula i Balolo Lailai, e? Ko tukuna tiko ya, na gauna ra raica kina na qase, ni sa vuka mai na dilio, sa ra tu i baravi, sa ra kanakana tu i baravi, sa ra kila sara, sa voleka ni cabe na Balolo. Me sa na varolita. E? Ia, eda na qai taroga, na gauna cava e lesu tale kina na dilio? Baleta ni da kila tiko na dilio oti ya me lesu tale. E? Ia, na dilio, e qai dau lesu tale, na, ena vula o Maji. Na vula i kelikeli. Totoka, e? O koya e cabe mai na vula i Balolo Lailai, qai vuka lesu tale o dilio i Siberia vata kei Alaska ena vula i kelikeli. Kevaka balebale ya, da wilika mada noda vula. Na gauna cabe mai kina o dilio. E? Cabe mai o dilio, Balolo Lailai, Balolo Levu, Nuqa Lailai, Nuqa Levu, Vula i Sevu, Vula i Kelikeli. Kena ibalebale na Balolo e mai ono na dilio, e mai ono na vula e Viti. Isa, raica ya? Mai ono na vula e Viti, ni bera ni lesu tale, me gole lesu tale i Siberia vata kei Canada. E? Koya ragone, e vica na ka au nuitaka ni o ni na taleitaka na noda veitalanoa nikua, eda vulica na nodra yabaki, na nodra biuta vakaivola o ira na talatala, sa tu qo na yaca vou, na yaca ni siga, kei na yaca ni yabaki, na yaca ni vula, ni vosota, yaca ni siga, yaca ni vula, e sa ra mai biuta na vavalagi. Ia o ira na talatala. Ia nikua, au nuitaka niu na vakauqeti kemuni, mo ni na raica vakatitobu na bibi ni noda vula vakaviti. E? Nikua eda vulica na vula i werewere, eda vulica na vula i cukicuki, eda vulica na vula i senidrala, se na vula i kawakawa. Oti eda rika sara yani da laki vulica na vula i balolo lailai kei na vula i balolo levu. Baleta ni da vulica tiko na ika qo se na veika e kune mai ena loma ni cakau na balolo. E, au sa nuitaka ni o ni taleitaka na noda veitalanoa nikua. Au sa loloma sara yani vakalevu vei kemuni kece sara. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena Facebook. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena noda YouTube channel. Au sa vakamoce yani vei kemuni. Eda na sota ena siga Vakarauwai. Eda na sota ena Vakarauwai, ena Vakarauwai eda na sota ena Facebook. E, da na sota na Facebook na siga Vakarauwai, e keirau na veitarotarogi tiko kina kei Master Vunidilo. E, o tamai Rokobati, ena veitalanoa ga ni veiuqeti me baleta na vuli kei na baleta na teitei. E, na bibi ni noda teivaka na noda qele. O, ni vosoti au. Se bera niu tukuna yani na noda wiliwili vakaviti. Vosoti au. 10 na ikauvudi. E, 10 na ikauvudi, sa dua na cava? E, na noda wiliwili vakaviti, kei na noda vosavosa vakaviti, voci vakavudi. Voci vakavudi. E, na noda vosavosa vakaviti. Vinaka vakalevu sara Salaseini, dou moce mada, vinaka Onisi Lawai, vinaka vakalevu sara vei kemudou na sema tiko mai, Siosivini, Alice Fiji, Tiki Bati, vinaka vakalevu, Laisa Caucau, Siteri Rarawa vata kei Tomasi Baselawa. Koya ga ya mo ni qai vola tiko na nomuni homework, na 10 na ikauvudi, sa dua na, kei na noda vosavosa vakaviti, voci vakavudi. E, voci vakavudi, kevaka o ni kila na kena ibalebale, ni qai biuta ga mai ra ena noda YouTube. E, vinaka, ni sa levu qo ra sauma tiko mai qo na taro, au vakavinavinaka sara ni vakalevu vei kemuni, au dau marautaka na noda sota vata ena veimacawa kece sara. Marautaka na veika au dau vakarautaka vei kemuni, au nuitaka ni o ni taleitaka na noda veitalanoataka na ka me baleta na doi, da veitalanoataka na balolo, vaka tale ga kina na noda veitalanoataka tiko na veikau eso ena nodra biuta vata tu na noda qase ena gauna makawa. Vinaka vakalevu Ena, mai Jakarta, sa dina. Au marautaka sara na noda sema vata nikua mai Jakarta ki Washington State. Vinaka vakalevu Tomasi Baselawa, au sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara, ni qai moce mada. Vinaka vakalevu, Pateresio Laliqavoka, au marautaka ni o ni taleitaka na porokaramu oqo. Vinaka vakalevu, ni moce.